chite Masina Boshua Sanga Singori Bana Kucheza mai wangu Bola Ekivulu kikyagera maaso yadde ng'enkuba ekoze effujjo naye abantu bakyacakala bannange tukole tutya owomunene sabula tugere maaso koona tebikyaliwo yadde nga ewabibadde olina naye kukikyagenda mazitere paka kumaca sabula tujaba tukikuwa mpaka kumaca Rafiki yangu alikuja nyumbani, tunaelezea shida fulani, akalikuza kazini, anafanya nini? Mke wake amemtoroka, rafiki zake shida za dunia, hebu tulia, Bwana kujaribia hata Muganda wange togenda wale wapenda zaidi yule Akomao